Ma matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta kalang bai shakram yu nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte 2024 ning a nambat lahkawng ngu ai shata man, February shata de anhte du shang wa saga ai re ai. February shata de anhte du shang wa ahkying aten hta e, lakmi alai re nhtoi langai mi nga mali ai. Dai gaw Saint Valentine hpe matsing masat nna i, tsawra myit a ningja lam ni hpe anhte kalang bai myit n chyan shaw, myit sawn sumru yu nna, anhte a singawm sa lam hta e, pra ai aten hta e, Karai Kasang anhte hpe gade daram tsawra ai, ngu ai lam ni hpe e, kalang bai anhte shangang shakang myit n chyan shaw let prat hkrun lam hpe gaw gap na matu ahkyak ai. Dai hta n-ga anhte hpe e tsawra wa ai kanu kawa ni i, anhte hpe e bau maka, sharin jahpat ai prat hkrun lam hta e ningja rawng wa hkra rai nna, anhte hpe e lam madun lai wa ai kanu kawa ni a na tsawra myit ni hpe anhte kalang mi bai myit n chyan shaw let chyeju dum ging ai aten re ai. Anhte tsawra nna, mayaw htinggaw jawm gaw de nga ga ai, ningrum ningtau ni a na tsawra myit ni hpe i, kalang bai anhte myit n chyan shaw ra ahkying aten rai nga mali ai. Dai hta e, ya dinghku hte garai n re shi na prat hkrun lam hta e, de na hkyen hkyen rai wa aten hta e, ngai ndai shi sha, ngai ndai shadang sha hpe ngai kaja wa gade daram tsawra nga ta, ngu nna i, shawng lam prat hkrun lam hpe e, grau nna shangang shakang sa wa lu na matu tsawra myit ni hpe e, anhte dinglik ai aten i, sawn yu nga ahkying aten rai ra ai. Kashu kasha lu ai ni, kashu kasha ni hpe anhte gade daram tsawra let, shanhte a na prat hkrun lam ni hpe e anhte gaw gap na matu hkyen nga ga ta? Anhte lahpum lahpaw ni hpe gara hku sharawt na hkyen nga ga ta, ngu ai lam ni hpe e myit yu ra ahkying aten re. Anhte Valentine Day nga jang gaw, i sumtsaw sumra ni a matu sha myit kau na hpe tsang ai majaw le, anhte a na singawm sa lam hta e tsawra ai ngu ai ni hte mi tsun ai hta n lawm ai mung gaw lawm na re i, ngu mayu gaw, tinang a manaw manang, htingbu htingbyen, mungkan ga gaw anhte rau nga rau pra nga ni hpe anhte gara hku tsawra na ga ta, tsawra myit a na ningja lam ni hpe e, anhte November, anhte February shata hta e, alak mi rai nna, anhte myit sawn sumru yu ga, ngu nna ga saw mayu ai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe e, manu shadan ging ai tsaw myit, ngu nna jaw da nngai re ai. Hpa majaw ndai hpe e jaw a ta nga yang, dai ni gaw anhte February shata na shawng na chyoi pra ban sa laban nhtoi mung rai nga mali hte maren, anhte Madu Yesu a na shana lusha poi lamang hta mung anhte shang lawm na re ai. Shang lawm sa wa ahkying aten ni hta e, ndai ga shaka ningnan hpe e shabyin ai, ga shaka lusha na Madu rai nga ai Madu Yesu Hkristu, anhte a singawm sa lam hpe e gade daram tsawra lai wa ai, ngu ai lam ni hpe e, anhte myit n chyan shaw let nna i, ndai hpe manu shadan nna, anhte hpe asak ap nawng du hkra nna tsawra wa sai Madu Yesu a na marang e anhte pra lu ga ai. Ndai htani htana a singawm sa lam hta e, anhte dai tsawra myit hpe gara hku manu shadan ai kumla hpe shapraw na ga rai ga ta, ngu ai lam masum hpe e ga saw rai nna, mungga hpe hpungdim ma wa na re ai. Chyum laika langai mi hpe shawng hti na re, ndai Chyum laika loi galu na re ai, ndai gaw anhte poi daw hpe woi awn ai magam gun sara ni hku na galoi mung la hti nga ai, kasa Pawlu hku na Korinhtu hpung masha ni hpe e, hpa majaw anhte ga shaka lusha sha ra ga ta, ngu ai hpe e shadan shadawng lu na matu, kasa Pawlu hku na Korinhtu hpung masha ni hpe chai la pai n di ga lu e, shadum jahprang ai mungga rai nga mali ai re ai. 1 Korinhtu daw kaba 11 kaji 17 kaw na hti wa yang, ya dai hku tsun timung, nanhte gaw akyu jat na matu zuphpawng myit dai n rai. Akyu yawm na matu hku sha zuphpawng myit dai majaw, ngai nanhte hpe shakawn da made ai n rai. Shawng na lam tsun yang, nanhte gaw dai Hpung hta e zuphpawng ai shaloi, nanhte hta e hka wa bra wa na lam rai nga ai, ngai na hkrup nngai rai nna, teng dum nhten ngai kam nngai, teng dam nhten ngai kam nngai, teng dam nhten ngai kam nngai. Kaning rai nme law, nanhte hta e tengman ai ni dan pru u ga, bra wa na lam pyi nanhte hta e byin lu na ra ai. Dai re ai majaw, nanhte rau zuphpawng ai shaloi, dai Madu a shana shat sha na matu hpawng nga myit dai rai n rai. Kaning rai nme law, sha nga myit yang, langai hte langai gaw tinang a shana shat shawng sha la nna, langai ngai gaw kawsi nga ai. Langai ngai gaw tsabyi nang myit dai, ataw sha na lu na matu tinang a nta n lu myit ni? Shing n rai, nanhte Karai Kasang a hpung hpe n gawn n sawn di nna, n lu n su ai ni hpe kaya jahkrum myit ni? Nanhte hpe ngai kaning ngu tsun na i? Ngai nanhte hpe shakawn lu na kun? Ndai lam hta ngai nanhte hpe shakawn da na made ai n rai. Kaning rai nme law, ngai nanhte hpe ap da made ai gaw, dai Madu kaw na ngai hkam la se ai. Dai gaw, shawng daw hta kasa Pawlu loi daru ai masa du ai i? Kalang lang anhte nawku hpung hta e anhte shang lawm ai ahkying aten hta e, tinggyeng akyu ara lam ni hpe e myit numshawn shaw let, ngai hta akyu pru na, ngai hta akyu ang na matu hkrai na, i ya myit i na gaw tsun, ya ndai gaw shaku hte seng ai magam bungli rai nga. Madu Yesu num htet num ra tawn da shaku magam bungli hta shanhte shang lawm ai ga shaka lusha poi de shang ai ten hta, moi shawng daw na ni gaw i ya na zawn anhte muk hkyep tsabyi hpe sha anhte lang ai n rai nga i, shana shat sha hku na nan, shanhte ni galaw rai nna galaw wa ten hta tsabyi ajet hpe bai lang rai jang gaw, e, poi shingra hkyen jang ya nkau kau rai chye la, manang ri rai n sha she ngai shawng she htim dat daga e nga baw tsun rai, n lu sha na tsang ai n rai na, htim ai masha ni lawm chye hpa. Ya nang gaw mung dai rai nga i, Korinhtu hpung masha ni tsun sai i, Korinhtu mare ngu gaw, maga mi de sut hpaga yum ga kai rawt jat ai commercial city kaba re. Rai jang gaw, nang grau ngai grau nga na chyu sha, tinggyeng akyu lam hpe shachyut ai majaw, dai prat na ni gaw zawn n rai jang, ndai Korinhtu masha ni re ngu hku na pyi naw la tsun tsun ai ni rai ma ta. Yang gaw, kasa Pawlu i nang gaw e, sam nnang ai ni nkau mi, Madu Yesu a na shana lusha poi lamang, Madu Yesu a lamang hta e shang lawm ai gaw, Madu Yesu hpe pyi n nga na hku na, prat hkrun lam hta e kam mara rai nna rai taw nga ai masha ni hpe kasa Pawlu loi daru ga ra nga, shadum jahprang. Dai rai majaw, nanhte hpe shakawn nna kumla ngai n pawk taw nga ai. Nanhte tinang a na myit ra lam hta nau wa manu gai na na shawng numshawn nau shaw taw nga. Rai ging ai gaw hpa baw re ya nga yang, ya nang gaw tsun ai, dai lam gaw, Madu Yesu gaw ap kau hkrum ai shana e muk la nna shakawn ngut jang ahkyep alep nhtawm, ndai gaw nanhte a matu mara nye a hkum rai nga li ai. Ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, ngu nna tsun mu ai. Dai hte maren shana shat sha ngut jang, dai gawm hpe mung shi la nhtawm, ndai gawm gaw nye a asai hta gaw da ai ga shaka nnan rai nga ai. Nanhte galoi mung lu yang, ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, ngu nna tsun mu ai. Madu Yesu Hkristu a na num htet num ra ga i, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 22 hta e wudang ntsa de Madu rai nlung shi aten hta ndai ga hpe tsun ai i. Shaloi shi muk la nna shakawn ngut jang, dai hpe ahkyep alep nhtawm, shanhte hpe jaw let, ngai gaw, ndai gaw nanhte a matu mara ya kau ai nye a hkum rai nga li ai. Ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu. Dai hte maren shana shat sha ngut jang, dai gawm hpe mung shi la nhtawm, ndai gawm gaw nanhte a matu mara ru kau ai nye a asai hta gaw da ai ga shaka ningnan rai nga ai. Luka kabu gara shiga laika hta i Luka matsing masat tawn da Madu Yesu tsun lai wa ai ga hpe ya nang gaw kalang bai quotation hku na i, kasa Pawlu la taw nga. Ting nga htet da majaw, ndai ga shaka lusha poi lamang hta e, Yesu hpe dum na, dum ai ngu hta chyeju dum na, Yesu ra tsaw ai sangawm sa lam gaw hpa rai a ta ngu, dai ga shaka hta gaw de tawn da ai lam ni hpe e hkan nang hkan sa na, kaning rai nme law, nanhte gaw galoi mung ndai muk sha nga nna, ndai gawm lu ya mi yang, dai Madu a si hkam ai lam shi bai du ai du hkra, nanhte tsun shana ya mi. Yesu gaw ding nga htet tawn da majaw, la nhtoi num nhtoi, anhte ga shaka lusha poi ngu hpe majoi hkru na matu, nang na matu sa n re ai. Ndai ga shaka lusha poi de anhte shang ai ahkying aten shagu hta e, muk hpe anhte hkam la aten hta e, Madu Yesu anhte hpe kade daram tsaw ra. Dai majaw, myit kahti galai hti aten hta, dai hpe ngai alak mi na dai hpe lata i. Madu Yesu garai n du shi shaning 700 jan aten hta e, shanhte hpe hkye la na Meshiya ngu ai wa du ai ahkying aten hta, dai Meshiya wa anhte yubak lu ai nlang hte gara hku hkye la na re ai. Madu Yesu Hkristu a na mauhpa tsawra myit a na hkungga lam hpe i, tau nawng nna sat kau hkrum na sagu kasha zawn, mun rep ai wa a lata hta atsin sha hkan nang ai sagu kasha zawn e na, anhte yubak kap ai nlang hte a matu gawng malai tai na matu re ai. Dai majaw ya nang gaw kasa Pawlu tsun ai gaw, dai re ai majaw i kani, nanhte galoi mung ndai muk sha nna ndai gawm lu nga mi yang, dai Madu a, we are here to witnessing i, shi a matu anhte sakse hkam na matu, Ndai lam hta anhte shang lawm mi re ai. Dai rai nna, kadai rai timung, n ging n dan ai hte, dai Madu a muk sha nna gawm lu myit yang gaw, dai Madu a hkum hte asai hpe shut kau da mu ai. Dai majaw, kadai wa mung tinang hkum hpe san dinglik yu nhtawm, dai muk hta e sha u ga, dai gawm hta na mung lu u ga. Asak hkrung hkawm sa lam hta e, myit malai lam n nga ai sha, Madu a hpang kaw hkan nang taw ai asak hkrung hkawm sa lam hpe kasa Pawlu nang kaw daru shadum nga ai. Anhte shing n di ga law, manang ni yawng kasi n tai nga le, ndai poi daw lusha de anhte shang lawm ai ahkying aten gaw re ai wa, tinang a kan hkru daw hpe myit num shawn dat ai, tinang a na tang pyaw shalai na matu lu lang ai hku rai gaw hkai n jaw na re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ga shaka lusha poi de shang lawm ai ni na asak hkrung hkawm sa lam hta i, dai aprat ahkying aten na zawn re jaw, kadai mung gaw n lawm na. Rai timung, dai ni anhte ga shaka lusha poi hpe anhte shang lawm ai ahkying hta, kasa Pawlu, ga shaka lusha hta shang lawm ai, ga shaka la da ai dinghkrai ni a na asak hkrung hkawm sa lam hta e, dai ga shaka de seng ai asak hkrung hkawm sa lam hpe, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta galai shai nga ga i, shangang shakang nga ga i, dai hta grau nna, dai ga shaka a madu rai nga, Yesu a matu anhte gaw gap nga ga i, ngu ai hpe e, ga san san na matu dai ni anhte hpe e, ga saw nga mali ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, 2024 ning a na shata man lahkawng de anhte du shang wa saga ai re ai. Hkristu hta masha ningnan lam hpe ngai nang kaw hkaw ni ai. Hkristu a matu akyu rawng na matu, anhte shangang shakang ga ai. Ya dai ni, dai shangang shakang sa wa na lam hta anhte hpa baw hpe npawt jahkri dun shatai na re ta? Dai Madu Yesu a na tsawra myit ngu lam hta npawt hkri dun shatai nna, dai ni nang ngai anhte a prat hkrun lam hpe gaw gap na matu lam masum hpe n-gun jaw na re ai. Tsawra myit hpe e manu shadan ai ngu na tsun ai ten hta e, n-gup n-ga hta e grau lachyum rawng ai, tatut hkrang shapraw ai lam ni law law hpe e, dai ni nang ngai anhte gaw gap ra na matu grai na ahkyak ai re ai. Grai tsawra ai yawng a na n-gup kaw na i gade lang mi tsun taw rai timung, anhte a na asak hkrung hkawm sa lam hta e tatut magam bungli n lawm dam ai rai yang, dai tsawra myit a na ningja ngu ai hpe shapraw shadan na matu, hkai gara hku ma n mai byin na re ai. Dai majaw nambat langai hta e, dai tsawra myit hpe anhte manu shadan ga ngu na tsun ai hte langai, tsawra myit a lam hpe shi a nawng jaw ai lam hpe yu nna manu shadan ra na re ai, tsawra ai nu wa ni. Manu shadan ya na re ai. Madu Yesu garai n du shing 7 tsa aten hta e, Madu Yesu Hkristu a na tsawra myit hta e nawng jau na lam hpe e, jahpaw jahprang lai wa sai Esaia na mungga hpe mayat sha anhte hti saga. Kahti galai hti ai ahkying aten ngu hta gaw, anhte gaw mungga hpe e, atsin ayang dai ladaw langai mi a matu anhte hti, dai anhte jawm hti nga hpe e hti nna, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta e, hpa baw hpe ndai gaw ngai a matu hpa baw lachyum rawng nga a ta? Asak hkrung hkawm sa lam hta lachyum rawng wa rai yang, ndai hta ngai gara hku gaw gap na ta ngu ai hpe e, anhte n-gun la na matu kahti galai ngu hpe, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni anhte galaw nga ga ai re i? Chyum laika hpe majoi hti gaw hku na n re sha, ngai na asak hkrung hkawm sa lam hpe sharai na matu, ndai mungga gaw ngai hpe hpa baw sharin ya nga ta? Myit sha ngai hti lai wa sai, yubak lu ai ni nlang hte a matu nga rai majaw, ngai mung lawm nga a hka? Ayi, nye a na matu wa Yesu, ning ngan re galaw ya na matu, chye ninglen nan du wa le. Myit sha Luka laika, ya myit i ma, lu na sa ngam jaw, i Mahte kaw na hpe ngai n hti sai. Baw sha rai nga. Yesu ndai gaw nanhte a matu gawng malai hkungga tai, shaza kau hkam ai nye a hkum rai li ai, nga ten hta e, shi gade yak na tsun taw na ngu hpe, nang ngai anhte dum yu ga i? Sai tung sai pa hkaw na hkrat ra na mabyin masa hpe shi tau chye nga ninglen, ndai hkrun lam hpe shi sa re gaw. Dai majaw shi Getsemane sun kaw e akyu hpyi ai ten hta, Madu e, ndai gawm hpe byin mai taw gaw ngai kaw na shalai kau ya e law, shinggyim myit hku na tsun nga i? Shi shinggyim masha langai hku na kanang dang gwi na law, yubak n lu ai mara kata hta e, minrang ni a na jahpoi asawng ai lam hpe i hkrum hkra, kalang lang anhte ha shatan hkrum yang ma, anhte ka-un di myit n pyaw ai, masum mali ya shat pyi n sha na daram rai ni i? Shawa man gaw public i manu makar ai na humiliation, katut sha na mabyin. Shi hpe mayen prat bun ai ngu gaw i gade she, pungkum kawng ntsa de hkrun lam hkawm wa ten hta shi katut sha na. Myi man gaw htwi ya lam ni i, hkum ting hta, shingma ting hta, juri lawm ai hte abat bun ai mabyin masa. Shi a na baw hta e ju lagup gup ya ten hta i, ya hteng ai ta kaw kachyi mi sha, n mu mada ai, kawa ju langai ju, bat mi daram katut sha i, tam gaw n mu machyi gaw machyi makran taw. Madu Yesu a na baw hta e ju shang hkawng galup dat ya gaw, nang ngai anhte a matu rai nga law. Dai majaw Madu Yesu tsun na, "Do this in remembrance of me," i, ngai hpe adum nga na matu, adum nga na matu ngu hta, nang ngai anhte hkrung lu na matu, Yesu wudang ntsa hta anhte a matu galaw ya ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni Madu a na poi daw de shang ai ahkying aten hta e, anhte dai hpe dum ga law. Tsaban 19 aten hta e, Ireland mungdan hta e, ya shanhte gaw anhte zawn e mam hkai sha mungdan n rai nga i, ngai England ga mung hkawng, tsa hkawng masum nga yu yang, dai gaw e, malaw maga gaw alu hte ya anhte sha taw nga buza peti nga, arai de shat hku na la sha sha rai ma, shanhte kalang lang bali kun jaw sha i, yang gaw alu n tai mat ai shaning nga ga, hku wa wa hpa rai nga i, Ireland mungdan gaw. Yang gaw, la shabrang kasha langai mi gaw, lusha nga ai America mungdan de hkan hprawng nang na matu, sanghpaw jarik ma n lu majaw, pru hkyen hkyen re sanghpaw kaw e shi hkan kanan nang di na, dai gaw lagu shang nna, English gaw stowaway nga i ngu mayu gaw, sanghpaw lakmat n jaw sha lagu jawn ai le, amoi de anhte myi hta jawn ai ni, myi hta lagu krang leng lagu jawn ai hpa she n rai. Shi hkan lagu jawn nna America mungdan de sa wa na matu shi gya ai. Yang gaw shi lu lagu jawn la ai, oh, sanghpaw jut shara mi gaw shi lagyim nga nna, dai gaw shi a na prat hkrun lam hpe shalai. Myit mada wa shi jawn nga sanghpaw, yige tawng hte adawt hkrup rai nna sanghpaw lup. Yang gaw htung zan tai, sak hkye sanghpaw ni hpe lawng hkra jahkrat ai na, dai gaw e manu maka rai nna, masha hkye lam hpe ngai hpang ngai galaw. Rai gaw shi sanghpaw lup wa ahkying aten hta hprawng nang ai lam hta lai mi linyan ai i, shi gaw lagyim taw, jut shara mi gaw lagyim taw rai nga lau n lu hprawng. Ai yang gaw sanghpaw lup mahka gaw, captain wa hkan jep ai i, masha yawng hka, okay, rai sai nga na shi ma hkan jawn nang ai na sa wa re aten hta e. Lup mahka sanghpaw gaw dai shabrang wa, galim pru wa hpe wa mu dat ai jang gaw, captain wa kalang bai nhtang shangun ai. Bai nhtang u, dai ma hpe wa hkye la ga. Wa hkye la ga ngu na sa wa aten hta e, atek e sanghpaw ngu gaw masha gade ngang gade ya nkau mi cruise jawn ga ni chye i, cruise gaw anhte shana de jawn na reng rai n jawn she drill nga i, lama na mahkoi na sanghpaw lama tam lup wa yang nang jawn na, atek e sanghpaw gaw ndai yaw marai gade ngang gade na matu kwat ti sha nga shara, shajan n nga. Ai yang gaw, captain wa, shi a na shara hpe yen ya rai nna, gai nang jawn sa wa u. Shi chyawm ai gaw, lup hkyen hkyen re sanghpaw gaw e nga ta. Dai aten hta captain shi hpe tsun ai gaw, "Son, never forget what has been done for you today." Nang matut na prat pra sa wa na ahkying aten hta e, dai ni na prat hkrun lam hta nang gara hku byin lai wa ai ngu hpe e, nang chyeju hte galoi hkum malap kau yaw, htet dat ai re ai. Dai la shabrang wa dinghta mungkan ga ntsa jahkring jahkra lu pra na matu chyawm gaw, captain wa asak sum ya sai re ai. Dai ni nang ngai anhte langai hkrai na singawm sa lam hta e, htani htana pra lu na matu chyawm gaw, Yesu wudang ntsa hta e, nang ngai a matu bungli galaw ya sai re ngu hpe, nang ngai dum ai rai yang, anhte a Madu gaw saw nga ai law. Ndai hpe e, ngai hpe adum nga na matu galaw u. Lahkawng hta e, tsawra myit hpe nang ngai anhte kaja wa manu shadan ai rai yang, anhte a singawm sa lam hpe e galai shai ra na re ai, tsawra ai nu wa, galai shai ra na re ai. Shinggyim masha gaw myit su chyalu kadai n nga i, shani shanang na anhte na singawm sa lam ngu hta e, sharin la hpa lam ni law law mu ai re ai. Sharin la hpa ngu gaw, nu wa ni hpe ngai law law lang tsun ai, sharai na matu re ai. Mabyin masa lam ngu gaw, majoi n byin ai i. Anhte singawm sa lam hta, shani shagu na singawm sa lam gaw, သာ၍ ရင့်ကျက်သော အသက်တာ i ngu mayu gaw, anhte singawm sa lam hta lani hte lani grau nna, myit su myit gawp ai, Jinghpaw hku na kup tsup ai ngu singawm sa lam hpe gaw gap na matu gaw, sharai la ra ai she re ai law, nu wa ni, sharai la ra re ai. Yesu a na mayat na anhte tsun lai wa nawng jau ai lam ni ngu gaw, anhte hpe hkye la na matu re ai. Hkye la ngu hta i ngai nhpaw galoi matsun sa, anhte hpe shachyoi shapra la ai hpunda hte shagup ya. Shachyoi shapra la ngu hta pa na grau nna Karai Kasang a kasha tai madang hte gaw, anhte hpe shagrau re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai re ai majaw, dai ni Jinghpaw ga malai hpe i nga lam manga hku na tsun, anhte bu sanga n mai nga i, bu sanga nga ngu gaw, maram ai singawm sa lam hpe tsun ai i, bu sanga anhte n mai nga. Bu sanga nga jang gaw, amaw ahkye re prat hpe shaprut ai re. Amaw ahkye ngu gaw, manu magu re hpe tsun ai ga re, nu wa ni. Hpa majaw i nga, makau gaw gara hku rai nga mu, tinang n yu sha, tinang chye hku na nga taw, gara hku na i, asak hkawm sa lam hta galai sha i, lam hpe anhte galaw na. Dai majaw, bu sanga nga ai masha gaw amaw ahkye tai wa, amaw ahkye lam ni law wa jang, amyaw amya lam ni law wa, amyaw amya lam ni law wa jang, shanut shanaw lam hpe shabyin ai. Shanut shanaw lam hpe shabyin ngut jang, matsat shabat re kaw wa kre ai, tsawra ai nu wa ni. Prat hkrun lam gaw dai kaw re law, tsawra ai nu wa ni. Dai majaw kalang bai tsun mayu ai. Anhte asak hkawm sa lam hta, dai ni na mungkan gaw gara hku rai nga ngu hpe anhte chye ra. Dai mungkan hta e anhte na hkam la ai lam gaw kaning re re ngu hpe anhte chye nna, dai hte rau na anhte shingran ra. Dai shaloi anhte bu sanga madang kaw na lawt ai. Amaw ahkye masha anhte n tai. Amyaw amya madang de n du nna, i shanut shanaw n tai re majaw, matsat shabat re tsang gaw anhte n nga. Yesu hkye la ngu lachyum hta e, anhte na asak hkawm sa lam hpe jasan da ra sa re majaw, asan aseng anhte nga. Asan aseng nga jang, sari sadang rawng wa. Sari sadang rawng wa jang, madang langai mi hpe wa lu gaw gap ai. Madang langai mi hpe ngu ai gaw, sharang rang gaw akyu rawng na matu re, nu wa ni. Sharang rang gaw akyu pru wa. Akyu pru wa shaloi, manang ni yu manoi hpa ngu, dai ni nang ngai anhte hpe tsun da, mungkan na na jum, mungkan na na ninghtoi ngu ai madang hte anhte prat hkrun lam hpe gaw gap na re ai. Dai ni social media prat hta e, social experiment nga hpe masha ni grai law galaw. Ngai myit ta kanak gram nga na hkam sha mat ai e, masha langai gaw social experiment hpe grau hkan galaw ta nga yang, maga mi de e, hka yawm, secret e, dai bu mi hpe hpai hkawm, maga mi de panti langai mi hpe hpai hkawm rai na, panti kaw ka tawn da i, 10,000 dollar nga na shi ka tawn da. Rai timung, wora wa n mu le i, wora maga de na wa n mu. Masha ni hpe hkan madun ai. Malawng maga gaw lam ntsa kaw du mat sai ni hpe shi hkan chyam ai ga rai nga. Nang secret la na i, panti la na i? Yang malawng maga gaw masha shi ram e san ai jahku daram wa, ngai gaw secret la na, panti is such a bad things nga di hkra hkra na i nkau mi, prat hkrun lam hpe n galai shai sha na nga. Dingla langai gaw du ai dan hta, nang panti la na i, secret la na i, panti hpe magra dat. Panti hpe la dat ai hte, wora wa hpa re mung gaw n chye ai le, dai gaw ka da maw shi n mu nga lu ai, maga mi de yawng taw re majaw n mu. Yang san ai, nang hpa majaw panti la rai nga na san ai ten hta e, ngai shat n lu sha mung hkawng ya ram rai sai da, dai na ngai hka yawm ma ngai n lu mat dai gaw, masum mali ning ram rai sai. Taw nang hpa rai na n lu mat dai rai nga, ngai Karai Kasang hpe mu hkrup mat di na re ai. Karai Kasang a chyeju hpe ngai chye na mat ai majaw re ai. Nye prat hpe galai jashai na ngu na, nye a prat hkrun lam hpe e dingbai dingna jaw ai lam ni hpe ngai myit hpang wa ahkying aten hta e, ngai ndai hka yawm ngu mung, nye a na prat hkrun lam hta e shaza taw ai ngu ai lam hpe ngai dum chye wa na, ngai n lata ai re ai. Taw ya dai hku nga gaw, ya na prat hkrun lam grai hkrak mat sai, ngai naw shakut nga ding yang re ai. Ya nang gara hku shakut ai rai. Nye a na shani shagu na singhkawm sa lam hta da, such a struggle re ai da, galai shai lam hpe galaw aten hta e. Nye a akyang dingsa ni shani shanang prut ai da, rai timung, nye a prat hpe Karai Kasang hta galai shai ngu ten hta e, all the negative thoughts hpe e, I try to kick it out from my life e. Dai di na, I try to build on the positive thoughts nga i. Mai kaja lam hpe shabyin ai hpe ngai law law myit n chyan shaw na, ngai hpang ngai ngai hkan shakut taw re ai. Congratulation nga i, shi hpe gumhpraw mun mi ma jaw na, ya nang dai hpa baw galaw na rai. Nambat langai ngai mawdaw n lu mat dai, grai na sa rai majaw, ngai mawdaw ram daw re langai shawng mari na prat hkrun lam hpe galai shada. God bless you nga na i dai gaw hka. Ngai hpa baw hpe dum a ta nga yang, kalang lang anhte na singhkawm sa lam hta e, Madu Yesu a na mauhpa tsawra myit wudang ntsa hta madun ai hpe anhte dum chye nga ning let, negative thought ngu ai lam hta i prat hpe naw build up galaw. Masha ngu gaw positive and negative thoughts gaw galoi mung gaw nga taw na re. Rai timung, prat hpe lata wa aten hta anhte n dum shami wa dai negative thoughts a ntsa gaw build up wa galaw hkrup ai aten ma law law re. Anhte singhkawm sa lam hpe e, mai kaja lam hpe shabyin ai ngu hpe law law kalang lang anhte chye nga ning len, anhte dai hpe i galai jashai na lam grai na yak ai re ai. Dai majaw, myit sha ngai tsun ai wa, positive thought hpe anhte galaw wa ahkying hta, asak hkrung sa lam hta i spiritually san seng wa i san pra wa, spiritually san pra wa ngu lachyum gaw, htani htana na matu du hkra mai kaja lam hpe shabyin ai rai nga. Jahkring jahkra re mungkan ga na matu i physical san pra ai lam hpe anhte hkam la wa shaloi, anhte na singgawm sa lam hta e, mai kaja lam hpe e gaw gap na lam re ai majaw, sari sadang rawng wa. Sari sadang rawng wa ngu ai hta e, madang langai hpe anhte lu sharawt wa. Dai madang langai hpe lu sharawt wa ten hta e, akyu lama ma kaw e, akyu rawng ai masha anhte tai wa nna, nambat manga hta e jahtum gaw, anhte manang ni hti mai ai laika hkum e, manang a matu akyu rawng ai ngu ai, manang ni manoi hpa, something we can contribute le i ngu mi gaw, anhte mai garan kachyan ai, anhte mai lu daw jau ai, shing rai anhte mai sharawt ai madang de e, anhte shapraw shadan ai gaw, ngai langai hkrai chye na nambat lahkawng hta i, aw, Yesu a na tsawra myit hpe chye na hkawn hkrang nna, prat hkrun lam hpe galai shai dat ai ngu ai nhkan e, Yesu a matu ga hkaw, ga ding, ga yan, asak n gawm sa lam hkrang shala la, lama ma hte nna, hkrang shapraw na mahkrun pru nga ai ngu hpe, dai ni anhte dum ra na re ai. Masum, jahtum hta gaw, tsawra myit hpe anhte a nawng jau ai lam hte rau sha rai nna, manu shadan sa wa na matu rai nga mali ai re ai. Change life. Galai shai na singgawm sa lam ngu gaw, mi tsun ai hte maren, mai kaja lam ni law law hpe shaprut na matu re ai. Ya teng dai hte seng na gaw, anhte a akyu rawng ai hte seng na lam hta mang ai law law grai na tsun sai re ai majaw i, ndai lam hpe anhte gaw gap wa ten hta, before we start with our nawng jau lam i, anhte a na nawng jau lam ngu hpe rai n galaw shi ai ahkying aten hta e, shaning ningnan hta nu wa ni naw dum na re, kangka ai hpunda hpe e anhte gaw gap ga. Hkristu a lanang hkap ai ngu na anhte sa wa ten hta, kangka ai. Let's start with small thing i, kangka ai ningja. Ya ngai kungmani kaba hkan e magam bungli langai hpe galaw wa ahkying aten hta i, ngai dum chye lam langai mi ngu gaw, kalang lang gaw anhte hpe kadai ma n jep yu taw re, ngu na anhte shadu ai. Amaw ahkye lam ni hpe anhte lagu mai galaw dat ai lam ni grai nga. Rai timung, kaja wa ra wa shaloi wa i, aw, ntsa kaw tu taw nga myi ni wa grai law taw re nmu e, dai hte na shakap da i. Dai majaw, ya ngai galaw taw nga kungmani kaw gaw shakap tawn da. Masha na true character means you are doing when no one sees nga i. True character, kaja wa na anhte na tataw singgawm sa lam ngu ai lam hpe e, gaw gap ai ten hta, na na akyang ngu ai ase aman e, kaja wa nan re ai dai gaw da. Kadai mung n nga ai, kadai mung n mu ai ngu ai aten hta e, nang ngai anhte hkrang shapraw dat ai lam re ai. Aw, shinggyim masha boss a na magam bungli hpe chyang nga aten hta ba ding nga ai. Taw dai ni nang ngai anhte na singgawm sa lam hta shinggyim masha kadai hpe mang nang ngai anhte mai masu ai. Rai timung, n mai masu u gaw, dinghta mungkan ga ntsa na i wora camera mi tu taw ni hpe ba naw kalala anhte grai sadi re gaw, kalala ba naw yu dat ai nga, nkau mi gaw amaw ahkye galaw na ntsa de camera i nga kun? Ya dai ni na aprat gaw i anhte grai yu. Rai timung, dai ni anhte na singgawm sa lam hta e, le myit masin du hkra rai na, mu dinghkren ya nga ai, anhte a na madu a man hta dai ni nang ngai anhte magam bungli galaw nga ai, singgawm sa lam hkrang shala lam hpe gaw gap nga ga ngu hpe, kalala anhte n dum ai law, tsawra ai nu wa ni. Dai majaw, anhte na singgawm sa lam hta, garai n ra ai lam hpe shinggan nna, garai ra ai lam hta prat hpe gaw gap ai ten hta, kangka ai ngu ai hpunda hpe, anhte gara hku gaw gap na re ta? Ya myit di, nang gaw anhte hti mau wa ai kasa Pawlu a na, Korinhtu masha ni hpe shadum ai. Dai Madu a si hkam ai lam hpe shi bai du ai aten du hkra, anhte sakse hkam na re ai, tsun gara nga na rai ga ai. It means we are the witnesses of his sacrifice. I shi a na nawng jau ai lam hpe, anhte a na singgawm sa lam hta hkrang shapraw. Dai majaw ngai langai hkrai gara hku chye, aten. Dai majaw Sara Maw San gaw aten, aten, aten ngu na i n-gup mi asu rai na, IKBC ni madat dai mung lawm ai, madat dai ni mung lawm ai, ngai chye. Rai timung ngai tsun ai ngu gaw dai re. Our life is composed with time. Ndai ahkying aten ngu ai lam hta nang ngai n kangka ai ngu ai lachyum gaw, Karai Kasang a man kaw ma anhte n kangka hte maren sha re. Shinggyim masha boss wa na bungli hpe anhte aten grai kangka hku na jai lang ai i? Htani htana, anhte a na madu a na magam bungli hpa majaw anhte n mai jai lang na. Nambat lahkawng, our life is composed with our work on earth. Dinghta mungkan ga ntsa na magam bungli ngu ai hte e, anhte hkrang shapraw nga ga ai re ai, tsawra ai nu wa ni. Tsawra ai. Dai majaw, moi ya na mungga hta e, dinghta mungkan ga ntsa anhte chyang nga gaw, Karai Kasang re. We are serving the Lord. Karai Kasang hpe anhte chyang nga ga ai ten hta, anhte a na lata amu lam ni hpe anhte shangang shakang na kangka ai hpunda hpe, gara gaw kangka na, gara gaw malu male re ai hpe anhte chye ninglen she anhte shanang ai rai ga law, nu wa ni. Dai rai majaw, ya dai ni anhte singawm sa lam hpe i, Madu a ga shaka lusha poi de anhte sa shang ai ten hta i, nang gaw kasa Pawlu myit sha shadum ai, kadai mung tinang hkum tinang san dinglik yu nna, dai muk hta e sha u ga, dai gawm hta e mung lu u ga, ngu gaw, self examination i, anhte a singawm sa lam hta. Dai majaw, lata amu lam hta kangka ai, ngu na tsun dat ai ging hte na, aw, langai hte langai hkam la ai i, nan za n bung na re. Maw San Awng ngu ai nan za hta e gai law ai i, ngai na, Maw San Awng ngu ai masha hta ngai na nan za gai law i, Maw San Awng ngu ngai personal ngai na mying rai nga. Dai hta e nan za nga jang gaw, nang gaw အထူးပြုသောအရာကို nan za ဟုခေါ်သည်။ ဓမ္မဆရာ Maw San Awng, ngai ဓမ္မဆရာ ngu hta ngai kangka nga nngai i. Ngai ဓမ္မဆရာ ngu ai hta ngai akyu pru nga i ngu hpe, nan za ဓမ္မဆရာ ngu ai lam hpe ngai hkam la ai hta ngai myit ra na re. Hpahkyin Maw San Awng, nye dinghku a na matu ngai lu la ai nan za rai nga ai. Aw, ngai kawa kaja langai hku na shawng nnan nye ningrum ningtau hpe ngai kaja wa tsawra let, lanu lahku ai wa ga shaka da ten na hpe ngai i daw dum nga i, after 20 i ngu mayu gaw, 3 years of marriage. Ngai shadum la ra. Ahpe, Maw San Awng, nye kasha yen a matu, ngai le, kangka ai masha hku na ngai pra nga ai i. Matut na hti wa ai ten hta i, aw, nye nu wa na matu ngai kasha ya, nye nu wa jaw n nga sai i. Nye kanau na matu ngai kahpu ngu ai shara naw ngai naw lu re lu. အကိုအရာ၌ အကျွန်ုပ်သည် ဧကန်အမှန် ကရဲ့လား။ Nye manaw manang ni a matu သူငယ်ချင်း, ကျွန်တော် သူငယ်ချင်းကောင်း ဖြစ်ရဲ့လား။ Dai hta grau nna, si hkam wa sai Yesu a lam hpe ngai myit dat yang, Yesu a na matu ngai hpang hkan kaja, shi n chyang mayam, htani htana re ai. Yesu a matu kaja hte akyu rawng ai, kangka ai, shi a hpang hkan ngai rai nga i. Tsawra ai nu wa ni, dai ni, tsawra myit a lam hpe anhte myit nna, manu shadan na matu myit ningja shaw nga ai ten hta e, dai tsawra myit a Madu, Madu Yesu, anhte a singawm sa lam hpe hpa baw galaw lai wa sai, ngu ai hpe e myit dum ga. Dai hta e anhte a singawm sa lam hpe e galai shai hte rai nna, shi a na tsawra myit hpe manu shadan rai nna, shi a matu magam bungli hpe kangka ai hte anhte gun hpai hte rai nna, lani mi na nhtoi hta chyawm gaw, Yesu bawp na re, shi tsun na ga chyawm ai gaw, ara, rai sa, kaja ai hte kangka ai nye a mayam wa e, ndai sha ku de shang rit nga na bawp hkalum la na aten hpe, anhte myit masin shamu shamawt ai hte rai nna, Yesu a tsawra myit hpe dinghta e nga ai aten hta manu shadan ga law.